ជាទីគោរពដែលជាទីរាប់អានថ្ងៃនេះកម្មវិធីកំណប់អារម្មណ៍បានវិលមកជួបលោកអ្នកវិញសាជាថ្មីដែលមានផ្សាយជូនលោកអ្នកទស្សនារៀងរាល់រាត្រីថ្ងៃអាទិត្យវេលាម៉ោង 6ដល់ម៉ោង 8យប់និងរៀងរាល់ថ្ងៃប្រហោះវេលាម៉ោង 1:30 នាទីរសៀលចាសសូមស្វាគមន៍ដល់កណ្ដាលសម្រាប់ការតាមដានទស្សនារបស់អស់លោកអ្នកនៅក្នុងកម្មវិធីកំណប់អារម្មណ៍ចារយៈពេល 2 ម៉ោងលោកអ្នកនឹងបានទទួលជ្រាបនៅរឿងរ៉ាវជីវិត ប្រវត្តិកំសត់របស់តារាកិត្តិយសរបស់យើងនៅក្នុងវគ្គតំពោះជីវិតកំណប់អារម្មណ៍នៅក្នុងវគ្គស្តាសូកំណប់អារម្មណ៍ក្នុងវគ្គកំណប់នៃប័ណ្ណពិសោធន៍ចាប់តាំងសុស្នីភាពទាំងអស់នៅក្នុងកម្មវិធីកំណប់អារម្មណ៍នាំមកជួបលោកអ្នកទេសនាដោយមន្ទីរព្យាបាលថ្មីឌួងសិនមន្ទីរព្យាបាលថ្មីឌួងសិនមានតនបណ្ឌិតមានប័ណ្ណពិសោធន៍យូរឆ្នាំមានក្រមសីលធម៌ល្អបំពាក់ដោយឧបករណ៍ទំនើបទាន់សម័យមានដកថ្មិញដាក់ថ្មិញពត
snut smut ngay srul kan tae chue chea rot ngai chmuoy samlai anamai gaga plattaphau thmey robos mimi samlai anamai gaga thmey yuk bevai totul ban aram trecheak krop pel sahaka op thom doy akui sapong akui sapong kamlang khlang aich prap prak chmuoy lan moto kom hau kom tuok ampu phleuk akui sapong nom chop daich mok daich krom hon thei sei tneak tnong leik turasap 012 32 69 61 ហាងកាត់ដេរសម្លៀកបំពាក់ខ្មែរឌីហ្សាញដែលបានច្នៃនិងម៉ូដសម្លៀកបំពាក់សម្រាប់ពិធីករណីទាំងពីររូបក៏ដូចជាក្រុមកម្មវិធីរបស់ស្ថានីយ៍ទទួលអបស្ត្រាប៉ុស្តិ៍លេខ11ហាងកាត់ដេរខ្មែរឌីហ្សាញគឺមានទីតាំងស្ថិតនៅខាងក្រៅសណ្ឋាគារអ៊ីនធើខុនលេខទូរស័ព្ទ09២៣៣៣៣៥លោកអ្នកដែលចង់បានសម្លៀកបំពាក់យ៉ាងស្រស់ស្អាតនោះ កំពុងខាងកាត់ដេរខ្មែរឌីហ្សាញចានិកក្នុងពេលនេះចង់ដឹងថាតើតារាកិត្តិយសទីមួយរបស់យើងជាតារារូបណាហើយតើរឿងរ៉ាវជីវិតរបស់គាត់មានអ្វីខ្លះនោះសូមអញ្ជើញទស្សនាកំណប់អារម្មណ៍ក្នុងវគ្គទំព័រជីវិត សាព័ត៌មានសត្វអ្នកស្រឡាញ់សិល្បៈចូលចិត្តសិល្បៈមកពីតាមជនបទចង់ខ្លាយជាតារាចម្រៀង ចម្រង់ប្អូនខ្ញុំក៏ចង់ខ្លាយជាអ្នកចម្រៀងដែរហើយអ្នកសិល្បៈពិតជាពិបាកណាស់វាដាក់ចូលរួមប្រកួតតារាតារាខ្លាជានាងល្បីមើចម្រង់បាត់បងអត់រៀនអត់សូត្រអីទេប៉ាបង អត់រៀនអត់សូត្រអីសោះតែគិតតែច្រៀងរាំនេះៀបយកពាក្យទៅដាក់ពាក្យប្រឡងប្រឡងប្រឡងអាម៉ងប្រឡងតារាពុកម៉ែនៅស្រុកស្រែចង់ឲ្យចម្រុងឯងនេះបានការងារធ្វើល្អខំរៀនចម្រុងឯងបែរជានេះចង់ចូលទៅសិល្បៈដាក់ពាក្យប្រឡងឃើញតែប្រឡងមានប្រយោជន៍អីញ៉ោះមកសួរមើបង ធ្វើម៉េចខ្ញុំស្រឡាញ់ខាងហ្នឹងតាំងមកទូចមកបងហើយនៅស្រុកយើងក៏គេសើថាខ្ញុំសង្ហាស្អាតដែរបងហើយខ្ញុំតែងតែជ្រៀងនៅតាមការគេគេថាព្រោះខ្ញុំចង់ដាក់ពាក្យបងគេបានខ្លាចជាតារាដូចគេដែរឯងឆ្លក់វែងទៅណាវាបានតែល្អមើលទេវាមានប្រយោជន៍អីទេណែយកល្អ តាន់មិនតាន់ទៅណាទៅណីឆ្ងាយយល់ទេអើយបងអើយបងអើយកុំចេះតែបបាក់ចិត្តកុំចេះតែថាសិល្បៈអញ្ចឹងហ៎បងសិល្បៈក៏ពិតល្អដែរបងបងឯងទៅមើលឲ្យខ្ញុំខ្លាចជាតារាល្បីម្នាក់តិចថាចម្រងលើអូនឯងស្អាតម៉េប្រយ័ត្នបងឯងណាយកុំសម្រស់សម័យតិចទៀតឯងឡើងលើខនសឺត មានមនុស្សរាប់ម៉ឺនអ្នកមើលវាមិនអាចខ្លាចជាការពិតទេអូបងខ្ញុំចេះថាពេកជីវិតសិល្បៈមួយមិនជ្រៅទៅមិនឆ្ងាយទេយល់ល្អគិតជាថ្មីឯងបងអត់គ្រប់តរណាទោះបីជាអូនចង់ខ្លាចទៅជាតារាល្បីអីវាមិនទៅមិនរួចទេណាហើយខំប្រឹងរៀនណាប្រយ័ត្នបងអត់គ្រប់តរគឺពិបាកឯងបងឯងខ្ញុំចេះថាបើចាំតែមើលទៅ
chung rồng anh trời tại to su nè mình men đâu chỉ sống đây là bóng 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 dây tê chẳng mơ anh khá chỉ đà ra là bởi bê nữa quát bà quát chìa à chung rồng hai anh lỡ lôi mẹ Lẹ là hột mà ơi. Ngày nào tớ ơi, chồng rồng ơi chồng rồng. Bài khát chết đà ra nàng kê. Không tớ uốt phèm nạ phung. Lẹ. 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 Ôi ta được biết năng à. Tớ sốc về cơ bây với nhà anh mới tớ. Bong, chồng biết xua. Sao lại TV nữa nghe? Lẹ tiết đây bong ơi. Chụp rồng, cùng bà chất ấy. Bong, bòi bà chất mấy bong. Chóng đọc cam mà thi ơi, thì lẹ là hốt. Tôi chẳng ná, chụp rồng anh có mọi thằng khâm. Bố ấy bong nè, nhạc vơ ca nơi bà ta cam kê ê chứ. Mẹ nè bong. Nâng ấy. Hãy bong bàn school hi kìm hê nhá. Bạn. Nâng ấy, bong đừng nói một anh ta chụp quạt. Chẳng còn anh thử miên ở cả tràn trong cả đà tù tì đây có mọi thằng khâm. Bà hát bó ô nhưng mà ô con chở nữa bông. Còn tay vậy. Dương ta đã luôn thôi chỉ nẹ sẽ là bạ hay. Bà thử to to su ọt một chi diêm. Bà hát bó ô nhưng mà ôi ta bán chô bông. Nhưng to su nữa bông to su ôi mà anh khai bông bà lo thì lại là hốt. Chê đâm bây gặp ai khai tê dú. Bà nhưng bóng này ta chú quá đời. Bà nâng ngay. Mẹ này bông chừng nhóm sợ bái chết đó bông. Chừng bỏ anh ô con bằng ai chở nữa bông. Chừng à lỡ chừng ta chú quạt mỏng ấy bông nâng ngay ôn tỏ ui à chùm rông hãy khai chết đà ra ơi tôi ông con chở nữa bông ta từ bông á thưa chị trang bang bật cắm bật chìa bị bạn nè sợ tận nhạc trong là bay hãy mà này hãy xem toàn khơi hình màu tiền hi miếng xù miếng xù miếng xù bông miếng xù miếng xù chương quay chương quay chương quay chương quay chương quay chương bông miếng xuồng xa thiệt ấy mua ấy đại mua cho mày đóng bông mục sạt mưa riêng ngập trộn gì mà bà riêng sạt ai quay cái đà bờ lưỡi bàn hì quay cái đà bờ lưỡi khnì đã bịa trơn là tất cả mấy tệ khnì trong sầm đai nhé trong sầm đai trong sầm đai cái đà mình môn nâng sầm đai có từ tại riêng quay cái đà môn sầm đai ở school plong school ấy bà chong ớt chong bong ô sai kiểu bán ấy bong ôi tờ bán ép đấy đất sơ lập bã dương trời tại to su sập bám nà liền bay đà phần lư mưa plong bạt bong mưa ca sầm tay bạt chân dương ai nâng khla chia tờ đà là bay bàn mền châu mau pliem là bay pliem pliem bàn đi còn dây trời bằng cốt ấy lời che cho tật còi ní cứ chập đàm thọt riêng cái đầu ok hời chắp đá mình thịt khối á bông ba bà bông nhôm nhôm đá tua mấy bông nhôm đá tua mấy ờ thế căn cả đá căn cả đá tiền chụp rồng ơi ta tập bông cho ngay ôn bên ta đội bông tha nằng cứ thở ta ọt một chi chi em bà cho hiền nhôm sẽ không lời hi hay chui mơ ca khó trơ phong của anh ai xem ai cơ mau chui trong ọt nhiệt đây bà bộ ấy hi nè đắng nom chân với bằng nhôm cọ cái đá cái đôi xa hiền nè đặng nom đai và chân hi ở nhôm ở lìa hi từ xa này buồn ngày đang là buồn phong ba chấm rong lìa ôn ba ôm với chân bong nhôm chấm biệt lìa ba nghe chuyện lìa xa này bong chân à tết khối thoát đấy bong ba tết cái đầu ba mau bị bẩn lâm tích mất nè ba bong ba nhôm mau bẩn lâm bong chân nhôm bà vô cái ai máu bong má chứ bẹt ta mặc cái lìa mau bao nè ba vay cái đá bong ba vay cái đá bẩn lứ ba hãy cầm càng nghe dương mà chung khi ăn nữa mà chung ai bông nhị số bông nhị số ăn sông bãi đó tha sông bãi bông đó sáng bắt cái thọt chuẩn bị đem một bát ai mình siêu like cái gì á cha bông cha này đoạt tha anh thưa mấy chia diêm sầm tai nhà bạn lò bát nắng cả na tại dương phơi tơ bạn lò cứ bay màu ồn ok bông chăng chụp rong bát bông thêm cả na thêm ấy mưa đã phải lưu ơi ở châu là o phong đấy ba bông khang camera tiêm đó bông chắc là bông nhưng sầm đầy mình đã sân bông nắng ngay ôn này mình đã sân ok chắc bông ban nhập ban đã tua sấy là mình đã sân đấy bông nắng ngay đã tua sấy mình đã sân ôn
Không lên ông, không lên. Mùi, bì, bày, buồn, pram. I miss you like crazy. Group nít đi trở cả tay mong. I miss you like crazy. Bên ông snai ta bỏ riêng ra. Ok on. Là ổ á. Ờ, nà tu bỏ, mà đo nữ. Ba bông mà đo là bông. Bông ấy xưa. Ba ấy xưa. Ủa chú chừng kê mày on. Ôi nhóm, lại anh bảy con tô không? Bảy con tô. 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 À, à lâu mình dừng thò mà plong hay tập plong nâng bên nâng plong của anh học cái tua sợi hay mưa là biểu tha dương sờ lạnh kia bắt đầu là rom tư na lượt bao rom tư còn kia thì chẳng cái này bà rồi chưa à chập nam tiêm tiêm nữa hai quay bay bay buôn pram I miss you like crazy à chập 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 là mấy tình nóng mà chớ hey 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 họ tại khơi dậy sao rồi đi ao đi ao đi ao mình snap snap mình ao nhò nhò chẳng thầm đóng tiếp bông ta. Ok, ta. Ta, chạm nào. I miss you like crazy. Mày đúng sai tại bro rìm ra. Ôi là mạch tôn chứ cũng hả. Ui, nhu mày bông. Nhu mày. Thầy bà mẹ thầy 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 thầy. Ủa bà. Căn dư thầy thầy thầy. Bà đàn sổ sẽ đấy ấy. Dân kết mày lời năng con. Ô, ta hướng sai ha thầy bông bông. À lần chá. Ủa cả nà ta. À lần ta đà rau tu tiệm ca đây. À lần chụp rong còn anh làm ở đây hay. Ôn anh ta ca ca đây. Bà bông nhóm à lấy con anh mà xa ấy mình toàn đăng thảo này phơi bán nữa lỡ xa mà xa một bề đi ăn miên tua nè tiếc hay miên bề lì này mà xa sân bà bông ăn tai kì bà bông à anh mơ đồ cả đồ ấy mà căn cái đam mà đó nữa mà xa à, xa anh mơ con anh sầm đánh xa ấy được vậy tha bề nắng cứ cứ ao phơi bà ở sân sân là mùi tua sậy chứ sân sân là bông nâng ấy chơi bia rắm bớt ấy bông chơi bia rắm bớt bà bông bà ok bông camera tôi sẽ chấp đam. Bảy, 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 bốn, năm. I miss you like crazy. Còn anh trốn. Bên đường xa đã bỏ rơi. I miss you like crazy. Snai đã bỏ rơi anh thà. Bên đường nhà căn cao. Ok. Đường dùng snai lơ. À lang lơ bên kia lang lơ bên kia. Bảy, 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 bảy. I miss you like crazy. Bài mặc tù kia ôn ồ lò lò I miss you like crazy. Lò bỏ kì. Ok. Lò ôn ồ. Lò bông lò. Nâng ấy. Bông. Bài ô côn nhóm cùng nhóm khó khổ mẹ bài thoan thoát đấy nè. Nè. Ôn chờ đi chứ. Thơ đôi chùm rong màn kì trong giải thang. Sao là bạc bình khu luôn bóng kì chô chìa bình chắc thơ mà mẹ rong bật mông. Mẹ đôi này lịch. Nhòa phong tuần chù cung phong. Bà bông bà. Ủa ô côn chào đi bông. Bà nở xa bông. Ờ, chẳng to, dương sầm ra. Nhà mày sơn nó to. Bà bông, bà. To, to. Con lục kia chơi. À, chùm rồng ơi. Nó bông cầm ra, hộp bài ở bài sơn. Ấy, khai chết ra mùi rìa hơi. À, chùm rồng. Chùm rồng à. Bà bông. Còn tay, cũng phải chứ. Bà. Đôi bông tha thở ọt mốt. Bà chia diêm. Bà. Sẽ là bạc khuyên ở vầy để khai bị cam chia diêm. Bà. Tại sao ta dương chia diêm, dương sẽ lành bất. Cô bông nón á. Cứ nơi chất luôn dương bằng cài lượt. Bà ô con cháu này bà ô con bong này bong. Còn ta bong khơi nhỏ này anh căn cái đá. Bong mẹ rõm thả nợ đồn anh mẹn. Còn ta bong ở nhỏ này anh lang bong xong đấy. Cứ là ô mong. Bà ô con cháu này bong. Nhưng mà bằng cài này bong càng nghe ấy cái đó bà. À lời ta nhắm ấy sao nó to. Bà bong. À chồng rong. Khơi nhỏ ớt. Hai khai chứ đà ra mùi đà rê. Thì kết hai lộ bây ơi.